Fáilte isteach is mis Caitríona agus an new taspóna madíobh ceacht le Masc Emoji a dhéanamh. Céir de táid tasam mar sin. Carthlár, buí, dearg agus dun. Glue, scissor, cipín líorchan, agus pláta. Táirn circa mór ar fápar buí. Dúsáid mis a pláta mór go mé a thróirú. An sin, táirn cá, cruth, crí ar an bápar dearg. Ar an bápar dun, táirn béal. Nuair atá sí táirn amach is féidir le bhí de chearr amach. Níl le déanamh aníos seach na súla agus an bhéal a ghramú den ciorcail, agus an sin é ghramú den cipín líorchan. Agus sin agat é, tásúla an gur háan na íseán leat. Nada níos armad clár an tuile físeála eictá. Slán!